Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Sanakda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Supiandi Adnan, Ph. Lc. Kita doakan beliau, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan beliau umur yang panjang, sehat walafiat, selalu dalam lindungan dan rahmatnya. Yang dewek yang hormati para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin, hadirat, jamaah majelis taklim, nggih. Majelis Taklim Ribat Al-Um. Majelis Taklim Ribat, Ribat Al-Um. Ribat Al-Um yang berada di Lokon. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetap tican kesehatan, keafiatan, tentu dalam kebarokahan, dalam kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yat ngiring bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq masih ican tiang pelungguh sami kesempatan untuk mengingat Allah. Nikmat terbesar yang dimiliki oleh hambanya ketika seorang hamba itu bangun dari tempat tidurnya. Nikmat saq paling beleq, nikmat saq paling hebat, saq paling yaq bahagiang pelungguh sami adalah ketika mentangi leq waktu mensare, ketika toe leq waktu saq tedem, tiang pelungguh sami masih dalam keadaan beriman. Ini adalah nikmat terbesar dibanding nikmat-nikmat saq lain, ya. Oleh sebab nike, patut tiang pelungguh sami bersyukur pada saat semangkinan niki masih tican kesempatan mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui tiang pelungguh sami hadir di majelis taklim niki. Oleh sebab nike, mudah-mudahan apa yang tiang pelungguh sami perbuat karya pada hari ini, pada kesempatan niki, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam nenten jaq lupa tipaq junjungan tiang pelungguh sami, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan gamaq tiang pelungguh sami tetap setia menjadi umat beliau yang setia leq dunia sampai akhirat. Karena kesetiaan itu, basen Baginda Rasul, "Al-wafa'u minal iman." Salah satu ciri Orang itu beriman adalah mereka setia terhadap siapapun. Lamun bedoe sahabat, adeq setie besahabat. Lamun bedoe dengan toaq, adeq setie leq dengan toaq. Semeton kadang jari. Itu adalah salah satu tanda keimanan tiang pelungguh sami. Lebih-lebih kesetiaan tiang pelungguh sami kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetap setia dari dunia sampai akhirat kelak, ngiring beliau masuk surga bi ghairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik tiang yang dewek tiang hormati, rahimakumullah. Jari tiang baruq pertame juk niki. Mun taoq niki jaq liwat kareng seno. Saq liwat. Laguq juk majelis niki baruq pertame. Alhamdulillah, tican tiang pelungguh sami, tican bersilaturahim. Nggih, kadang-kadang manusia nike tidak pernah terlintas di dalam benaknya untuk bertemu dengan seseorang. Namun karena kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala, ya, tiang pelungguh sami ticat kadang-kadang bedait kance dengan saq nenten tuah, ya, harapan, ndak pernah terlintas. Bahkan demi bedait kance dengan nike, ini langsung maraq besemeton, ya. Bahkan rapatan isiq semeton. Lueq kance saq rapatan isiq semeton. Yang pun dengan nike araq saq besemeton dengan darah, tepesemeton siq Deside Allah Subhanahu wa Taala langan semeton darah. Araq dengan nike tepesemeton langan musakharahnya lewat pernikahan. Nggih, tiang pelungguh sami demit bejangkep bedoe taran ipar. Nggih, jari semeton teh. Semeton langan sebinian, semeton langan selakian. Araq semeton langan ilmu. Maraq mangkin niki. Niki semeton langan ilmu. Araq dengan besemeton langan silaturahim. Nggih, tican bedait. Nah, jari laguq saq paling kuat semeton nike adalah semeton jalur ilmu. Kenapa? Karena ilmu itu tidak akan pernah sirna. Nggih, lamun besemeton langan daraq araq bae. Napi aran kale saq tepejaoqang siq Neneq. Tepesemeton langan bejangkep, demen beseang sebinian, salah sopoq keluarge, sekedar ndeq perang doang. Nggih? Saq uiq entan sanjung keluargen selakian. Saq uiq entan tesanjung keluargen sebinian. Laguq demen pisah ndeq naraq jari manusie. Nggih. Ha, niki ruen bukti. Laguq lamun dengan tepesemeton langan ilmu jaq, siq nenten araq yen harepan. Yen miskin dengan nike besemeton. Yen sugih dengan nike besemeton. Nyeken araq, nyeken susah, nyeken seneng, tetepen besemeton. Karena ilmu itu tidak pernah sirna. Laguq lamun kanti dengan besemeton siq araq kalen, sin saq araq kemeleqin. Oh, itu jaq ciri-ciri pirah mbeh jage. Yen lepas doang. Eleq hubungan nike. Semeton tiang pelungguh sami saq paling kuat ikatannya adalah persaudaraan dari ilmu. Nah, oleh sebab nike, maraq kayun tiang pelungguh sami mangkin uli saq ngaraq, nah, semeton langan Nabi Adam, jaq laguq jaoq. Nah, kance tiang, kance pelungguh sami. Tapi, kayak niki, nah, baut kene anak tiang nyarin, Ustaz Nurul Watan. Nah, beliau ini adalah saudara tiang dalam silsilah ilmu. Nah, kebetulan beliau belajar di Yanmu, tiang ngajar di Yanmu. Saudara tiang Ustaz Darmawan, satu angkatan tiang dulu di Ma'had. Nggih. Ustaz Darmawan nggih. Nah, itu satu tingkat dengan tiang di Ma'had. Itu bukti bahwa ikatan secara keilmuan nike tetap terjalin. Nah, laguq mun ikatan secara saq baruq saq lainan nike jaq araq doang kale. Kadang-kadang mun nyakan susah, semeton ndeqn tao tolong. Mun bilin adeq malah. Laguq mun nyakan sugih, semeton jaq selapuq ngaku, semeton saq nu ato bedoe gedung bangunan, anu, toko bangunan nu, ye semeton keno. Oh, sai saq lampaq tie jaq, kan kerejit-rejit ruen lampaq tie. Ah, sai jage ngepeq kadang jari. Semeton bendeq, kadang jari bendeq. Apalagi ni besemeton. Nah, niki ruen bukti. Nah, sehingga lamun hubungan secara keilmuan niki jaq luar biasa. Nah, jadi mudah-mudahan silaturahim tiang pelungguh sami niki langgeng. Silaturahim tiang pelungguh sami niki terutama kan setiap minggu atau setiap bulan? Setiap minggu, masya Allah, pelungguh sami bedait niki. Nggih. Mangkin bapak niki bederek kance bapak saq sebelah. Minggu niki, minggu wiq ye kance bederek, Pak? Nenten kan? Nah, lain. Minggu wiq lain kance. Kebetulan doang. Ndeq nape ninoh bejanji ape niki wiq. Lemaq minggu lemaq jaq ite kance toko lah. Nenten wah. Ndeq saq ke bapak pelungguh ndeq nah, karena baru datang lagi. Ye buktiin bahwa lain-lain taon tican side-side Allah Subhanahu wa Taala ya tokol bedait. Tepedait siq Allah Subhanahu wa Taala. Aden saq nyacap silaq. Araq bae kalen. Jadi jangan kadang menganggap bahwa kondisi itu menjadi sebuah keburukan. Nah, contoh. Jadi ampure tiang jaq ye genemaq ngaji saq dalam konteks kehidupan tiang sami. Yang realita, saq araq ileq julut. Sengaq Bapak Musa base lueq dengan tao bace kitab gundul, handeq baris. Laguq nin tao bace kitab saq bebaris, bingung tiang naik dengan. Di wasiat nike kan seperti nike. Api kene. Saq ndeq bebaris jaq ceket dan base. Laguq bebaris jaq ndeq tao. Yoh. Rasaq dengan-dengan nike nu lueq anak tao bace kitab bebaris. Kance saq nenten bebaris. Ternyata yang dimaksud oleh Bapak Musa nike kitab kehidupan. Sehingga ulama bebase pelajaran itu 30% didapatkan ilmu itu di dalam kelas. Coba ngaji maraq mangkin nih. Oneq ngaji ustaz. Baru. Maraq madeq ah baru nike. Mangkin masih madeq. Dan maru masih na madeq. Lah. Nggih. Minggu saq wiq napi isin pengajian? Minggu saq wiq nunasa. Jam pire mulai minggu wiq? Jam 9. Kurang lebih. Jam 8. Selesai jam 11. Araq eling niki isin saq wiq, apalagi papuq-papuq ujaq. Uang kas sekolah, bahasa nina tuan. Araq doang. Minggu saq wiq. Saq juluan. Nggih. Artinya bahwa itu tidak sesuai. Nggih. Tidak sesuai kengoneq nuntut kance saq madeq. Nah, silaq. Maraq tiang pelungguh sami mah tiang secara pribadi. Kengoneq sekolah, pas sekediq madeq ilmu nike. Ah, sekediq tican. Ternyata ilmu itu lebih banyak di luar kelas. Ilmu sosial. Lamun bahasa niki ilmu rai pade aran. Pade nggih. Araq bahasa ilmu rai, Bapak? Ilmu akhlak. Ilmu rai. Saling rai. Nah, maraq basen sanagda ustaz bar. Coba eling mangkin. Bedoe ilmu tentang solat. Taoq care niki lengkap, rukun, syarat sah solat, lengkap. Taoq care puase. Taoq care bezakat. Taoq care bedoe tame jeding. Bedoe tame masjid, sugul tame masjid. Doe pasang kelambi, bukaq kelambi. Doe bedaran. Pokok anggaplah 20 ilmu menuikan. Laguq nenten gaweq sekeq-sekeq. Insyaallah gaweq doang. Contoh, contoh. Contoh niki. Bedoe ilmu penaoq niki araq 20 ilmu. Laguq ni naraq mun gaweq sekeq-sekeq nggih. Araq dengan enggaq taoq. Sembahyang, puase, zakat. Tetepen sembahyang. Tetepen puase. Tetepen bezakat. Hambe solahan ruen sebang niro. Araq telu ilmu niki kan. Sebaruq niki jaq mun taon tan tao sembahyang taon. Laguq nin wah sembahyang. Mun taon care dengan puase. Taon tan wajib puase, laguq nenten wah puase. Nah, iye ampun solahan ilmu saq telu bedoe, laguq tegaweq. Nah, pegawean ilmu saq baruq nike, iye akhlak. Wikan berembe care beradab kepada gurunya, wikan berembe care beradab kepada orang tuanya. Mun taon tan care berakhlak, beradab kepada mertuanya, beradab kepada tetangga, sesama. Laguq nenten gaweqen. Silaq eling berembe ruen kehidupan manusie nike. Muhammad, coba lalo ngawis tu tatiq, ndeq gemes sama. Ini kan akhlak. Padahal dia punya tahu ilmu berembe entan lawan dengan toaqan ngeraos. Laguq care berakhlak kepada orang tua itu tidak dipraktekkan. Sehingga orang itu terlihat buruk di mata sesama, apalagi di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wikan care ngenem kadu ime kanan. Terus bace bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Selesai niki bace alhamdulillah. Laguq mauq melinggih. Laguq niki ndeq. Muni kiri. Terus sulen nganjeng, sulen lampaq macam andang. Apa bedanya dengan kambing? Napi beden kance manuk? Napi beden kance bebek saq tetutan ngeroro, sulen lampaq? Maka manusia itu dihiasi oleh akhlak. Maka pantaslah Rasul menjadi manusia termulia. Kenapa? Karena akhlaknya. Rasul diturunkan ke muka bumi ini untuk beliau menyempurnakan akhlak manusia. Ndeqne piaq tiang pelungguh sami dari dengan penter. Laguq, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," basen Baginda Rasul. "Sesungguhnya saya mengutusmu," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "untuk menyempurnakan akhlak manusia." Makanya Rasul bebase, "Mauq pete pahale ape paling beleqen? Pahale ape saq solah? Pahale ape kelebet tegaweqn?" Ternyata pahala yang paling besar adalah pahala berakhlak yang baik. Kalau manusia tidak punya akhlak yang baik, maka tidak ada gunanya, tidak ada manfaat, bahkan akan terlihat buruk orang itu hidup di dunia ini. Contoh, mau mengerjakan sholat, maka harus dia berakhlak. Coba berembe ruen tiang pelungguh sami. Mun tiaq sholat, mun ndeq kadu akhlak. Berembe akhlak dengan sholat, pakaian yang bagus, dalam keadaan suci, berwudu, di tempat yang suci dengan tata cara yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui Rasulnya, melalui sahabat dan tabiin dan ulama, sehingga tiang sami temukan cara solat nike. Mohon maaf, ampure. Laun separo. Mben kadu kelambi singlet. Betai kelikit. Nyeken solat niki. Lamun menghadap camat, jaq bagus-bagus kelambi. Padahal niki menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Kembe nade minaq menghadap manusia jaq kesolah-solah kelambi. Mbe laik je kesolah kelambi, ya kelalu juk bandara. Anak semeton no uleq tu, uleq Malaysia. Tejemput. Nah, kadu jinjit. Jam pire neq tejemput? Jam 8. Taun berangkat ke subuh. Mun sembahyang jaq telu kali ni ngebang muazin nike. Dene dateng-dateng juk masjid. Mun neneq empuh nangkane sekat lalo. Coba niki teling jun. Kembe lamun pade manusia jaq luar biasa. Entat bergegas. Tapi kenapa ketika panggilan Allah Subhanahu wa Taala datang? Abo, jangket lete tejemput. Isiq semeton kadang atau isiq dengan saq liwat leq julun gedeng ataq berangkat ke masjid. Nak, teh, bareh juluq. Nyekek besok pindang ke ni. Coba lamun neq tekene. Nah, kake. Nggih. Anu, molek tu. Anak semeton meno. Oh, piran te berangkat? Ni beketuan kene piran te berangkat. Mangkin niki montor wah araq. Oh, meno jaq. Adeq wah pindang ni. Yo, ndeq mah besok. Adeq bae ni. Bareh besok nuan saq anu. Niki bukti. Niki kehidupan sosial yang kadang kita tidak sadari bahwa itu menjadi lemahnya iman tiang pelungguh sami. Jadi akhlak niki penting. Coba mun sembahyang. Entan solat sekuale-wale. Pokok saq selesai kewajiban. Ya, wah sembahyang, wah enggak. Padahal solat itu ada caranya. Takbir yang bagus, dengan niat, beselekep saq solah, dengan ruku, sujud, tumakninah yang diinginkan. Laguq kadang-kadang, subhanallah. Ye ngampet-ampet. Angkaq lamun awis parin, baruq kembe nake beleq tengkerawa, ke beleq balung. Mau kembe ni demen sembahyang empat rakaat. Pade entan nunduk nungkik baruq. Malah ngoneq ane ruku. Ngoneq ruku kan? Ruku kene ngawis anu niki, pare. Prak. Ndeq cara nganjeng-nganjeng. Prak. Meruku jas. Masa itu akhlak menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apalagi mangkin musim merampek, mu meniki entan ombek ujan. Oh. Aru-aru nang ngeraos. Lungkup parit ke kanan. Ujan. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan dalam Al-Qur'annya, "Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Dengan saq bahagia, dengan saq sukses dunia akhirat, alladzina hum fi salatihim khashi'un. Dengan saq solat nike khusyuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khusyuk. Uli ndeq jaq tao. Maraq sahabat jangke nanjak panak eleq bungkakan masih solat. Ndeq jaq tao maraq nike. Kepenoqan. Ya, jadi ngoneq-ngoneq mikir tiang nggih. Ada beberapa minggu nike ternyata memang yo berembe jantan telasing neneq nu ndeq gitaq. Susah. Ya bentoqan laun ndeq kanggo. Malah-malah deme tedem ngoneq-ngoneq manuk begitaqan. Padahal milin piaq neneq tu mulen bayangan. Laguq ngoneq-ngoneq kan murun manuk jari. Kan maraq niki nggih. Tedem berajah konsentrasi. Ngoneq-ngoneq apa jaga jari. Kadang kembeq tabot nggih ketika dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanggil pengajian, dipanggil intinya berbuat baik. Karena pemikiran. Apa bahasa mindset nu? Pemikiran silaq nggih. Pemikiran kita. Contoh mangkin. Nyeket ngaji maraq niki. Mau datang dengan. Terus, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bapak ketempuh. Saya pasang apa? Bahrun. Bahrun. Datang dengan niki. "Pak Bahrun, Pak Bahrun." Hah? Polisi itu balik. Nu kan? Takut nggih? Takut langsung. Jari pemikiran tenang baruq nike buyar. Napi eleq pikiran? Wah kembe. Apa salah? Sule saq takut. Nggih? Pecatan tanti metu. Wah jengkut ning Kronida. Sule saq lampaq oleq kaya bapak niki. Dateng-dateng gedeng, "Assalamualaikum." "Salam." "Nggih, nunggu babaran." "Nggih, Pak." Sule saq leger-leger suara. "Nggih." "Oh iya, niki titipan niki, kepeng 5 juta." Cemoh. Kire-kire, nggih, kire-kire. Penulakan Pak Bahrun. Lumbar dengan terus, masih pengajian. Mau tulakan Pak Bahrun. Andai nak kayen dengan bajang, Pak Bahrun kan, ah, mau keren. Penulakan juk niki, yen senyum, Dek. Senyum, kembe cemoh. Baruq nyekel lampaq jaq sedih nunduk. Sulen saq ketuan sebelum sami. Ribut-ribut. Si kembe jaq Pak Bahrun, tempo si polisi. Ban kembe jaq wipian ni. Akan terjadi sebuah suuzon. Padahal bapak mah kemikiran. Laguq sebalik ini. "Assalamualaikum," muni dengan. "Waalaikumsalam." "Pak Bahrun, Pak Bahrun. Dateng semeton nomor satu leq anu nu." B misalnya kan. Leq Praye Tengaq nu. Biase lueq misal buluan, misal leq gedeng semeton nike. Lueq manggis misal. Demen tetempo siq semeton nike, kire-kire cemoh. Cemoh. Kemas-kemas senyum, lampaq. Cemoh. Pire kilo tejoaq buluan siq ariq. Pire gresek tejoaq manggis siq ariq. Basen mikir, sulen saq lampaq cemoh. "Assalamualaikum, salam. Ketumben karung dateng kaq iye, tadan kaq ni. Dengan toaq nu ninggal." Bah. Maka raut muka wajah seketika itu menjadi berubah. Penulak-nulak kan sedih. Ampure Ustaz, sending patihe kembeq dengan toaq nu bilina base sedih. Njaq baruq pertame njaq nyeken tebaraq sedih, sulen menuju ke rumahnya masih sedih, tulak-tulakan cemoh. Saq kedue njaq kebalikan, yen lampaq taun cemoh, penulak-nulakan sedih. Maksud tiang napi? Yang manggil itu dilihat. Kembeq ndeqmen tempuh siq polisi oneq jaq pemikirannya kok menjadi takut, susah. Karena biase saq ngempuh niki, mun polisi ngempuh, ye empuh dengan saq bermasalah doang. Yang pun takut. Nah, lamun semeton nyempuh jaq biase, semeton niki jauqat araq bae lah kan. Mane-mane manok teq sepanggang, empaq teq setonjok, biase. Mane-mane seneng bedait. Mun semeton. Nah, pemikiran kita maksud tiang, demen tebaraq entan, oh, tempuh siq polisi, takut. Tempuh siq semeton, cemoh. Saq mule jaq. Ya terubah pemikiran tiang pelungguh sami jok neneq. Kan takut baruq niki berbentuk ndaq? Ndeqn penggitan kan? Niki gelaq aiq gelas. Niki aiq botol. Berue. Maraq angin. Nenten berue laguq araq. Araq. Araq idapan. Takut nike nenten berue. Laguq ie araq. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie araq, Allah nike laguq ndeqn berbentuk. Nah, kembeq te ndeq rubah pemikiran tiang sami, deme tempuh isiq neneq, deme tempuh side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, maraq kecemoh tetempuh baruq siq semeton nike. Dendeq deme tempuh siq semeton. Hambe, ha nomor due. Ah, dia jauh penyusah doang. Paling ngencerita aku utang. Adeq, bah. Abot kita ke sana. Kenapa? Karena dia menyebalkan. Tempuh siq semeton nomor telu no. Ah, dia jaq cocok kan nyempuh dia. Manggis gulua. Tetu dengar. Tao endah. Eh, anu tao lalo semeton beca tenen. Ah, ndeqn aran wayah nyeken main gansing lepas si gansing. Ah, ndeqn nyeken nyawis lepas nyawisen. Bareh awis jaq baun telanjutan. Maniki, baun tebau lemaq aru kupaq. Semeton dengan dateng. Saq tao lalo. Muq mangkin, maksud jaq kalahang neneq tiang pelungguh, neneq basit niki. Pade nggih, Allah meno. Maksud te kalahang Allah Subhanahu wa Ta'ala siq manusie. Setao-taon semeton, mele neq bit mate nah. Ndeqn araq. Ndeqn araq dengan cekek ni, bait semeton anak cekek mate keni. Aku cekek aneh. Ndeqn araq, ndeqn semeton. Setao-taon inaq araq doang kan kenen ni. Laguq mun neneq jaq subhanallah. Lengkap, beleq ujung bulu jangke ujung naen. Ticat rezeki, nikmat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampe tao lampaq pite rezeki, ampe tao berucap, ampe tao bedengah, ampe tao nyermin, ampe tao bekarye siq iman. Ie ruen ke pemurah ne, neneq. Memakaq deme tempuh maka seka-seka. Kembeq ndeq kene. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, tempuh si neneq ni. Ndo juluq, lepas ape gawean. Silaq semeton, berangkat. Aneh, anak aku. Silaq kakaq. Saq mame inget, silaq ariq. Bije inget, silaq bapaq. Anak inget, silaq bapaq. Silaq inaq. Oh, neneq saq tao lalo no ngempuh te. Bareh mete cabut ape-ape ni met kembe. Sibuk. Maq paling ngeri, paling menyedihkan. Kembe mending sembahyang. Taoq naku no si neneq ye sibuk aku ni. La ilaha illallah. Coba kalimat-kalimat seperti apakah pantas diutarakan oleh seorang hamba menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mune bos empuh, saq tao gajiin sejute sebulan. Bani ne rarat. Seninen betian yen ngenjen masih bilin ni. Mum ndeq yaq pentun pangkat tem jelo ni. Lepas senine anak. Ndot juluq enggaq nisit mama ni. Ane njan bete pegawean aku jaq lalu pangkat no juluq. Napa? Bareh demen celepus kanak ki apa sih mebayahan ni? Kan susah nike. Ane mu side bengi pegawean ngenjan mu aku jaq lalu boyaq pangkat no juluq pertahanan. Hah, boyaq kepuri batin Tuhan. Pangkat jabatan, ndeq pangkat. Kan ye tetelpon si bos, baru nike menyeken temin senine saq. Ya, sugulang anak kan beje. Nah, coba dateng juluq ni. Udi lepas sama senine, dah juluq ariq ni. Bos anu nelpon. Mau perasa-rasaan senine apa bahasa? Kangen ame bos maran si aku ni. Tetu je endah. Apa buktinya dia kangenang bos ni? Berangkat. Nah, itu. Jadi kadang banyak yang terjadi. Anak meninggalkan orang tua demi bosnya. Anak meninggalkan orang tua demi pekerjaannya. Inaq sakit loken. Padahal ya Allah Rabbi, ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Keridoan neneq araq eleq keridoan dengan toaq tiang pelungguh sami. Mun wah ride dengan toaq, insyaallah ndeq te melarat irup. Laguq mun kanti araq dengan pemelarat dengan toaqan, yakinlah dia akan tumbang suatu saat. Sekuat-kuat lolon kayu, sebeleq-beleq lolon kayu, mun lupaq akahan, mun mate akahan, yen tumbang doang. Laguq timaq kodeq lolon kayu, mun akahan, mun irup, ndeqne rebaq-rebaq. Nah, banyak tiang pelungguh sami, maraq basen Bapak Manusia, lupa kacang akan kulitnya. Lueq saq luar biasa. Demen bebuaq paoq, apaqan mut sanjung? Buaqne tu lolo. No, mane? Iya bahasa ninaq aku ni. Kepenoq buaq, paoq ni, ya Allah. Seru, bahasa dia. Rembak nggih. Ah, napi? Lempur. Rempu. Ha, penoq-penoq buaq niki. Kerempun buaq. Jadi oneq mikir, ben meja bahasa bareh tu ni. Lupa bahasa garingnya. Jemat. Jemat buaq. Lamun masjid nggih. Sampun serminang masjid solah. Nah, demen serminang masjid, saq atas doang kan mut sanjung. Aru nasugul lindung. Sing muker bekut-kut. Pesolah aran masjid seni. Atas doang. Kaya jaq kaya. Araq dengan wah endeng akahan lolon kayu niki. Ndeq naraq. Buaqan doang. Araq dengan wah endeng pondasi bangunan masjid niki. Ndeq naraq. Laguq coba eling. Ini ne nganjeng masjid saq menike kemegahan. Mun ndeq naraq pondasi. Lamun bahasa tukang, mun wah jari pondasi, jaq jari wah bangunan. Araq bapak jari tukang ni? Iya bahasa. Mun wah jari pondasi, jaq jari bangunan. Coba lolon kayu eling. Peleng, badung. Apa aran jari? Peleng, peleng lolon niki. Madeq nare semeter. Lemaq irup pen malik kendeq sugul suli. Sugul mun masih akahan. Coba. Laguq petendoq lolon kayu mangkin. Muq senso akahan. Irup eleq embe ndait. Ndeq naraq. Jadi orang tua tiang pelungguh sami adalah akar. Mun te ngeraos atasan malik. Neneq jari akar niki. Ie saq tunggak pelungguh sami saq mule tui jatin. Mun ie yat lupaq jauh sengsare. Laguq aku tuan sembahyang ndeq kuah. Puase ndeq kuah. Laguq sugih. Au kenaan. Sampun parkir montor. Sampun parkir montor nggih. Sampun belanje kan, toko parkir motor, parkir mobil. Mun mebe ngen terus kepeng. Ie seneng bebe kepeng nike atau terpaksa? Terpaksa bayar. Jangan-jangan kita seperti itu sama Allah Subhanahu wa Taala. Mun parkir awak doang, mun tebeng siq Neneq rezeki nike. Lamun bahasen dengan mun ngendeng bije maraq saq solah, araq saq berakhlak, araq saq kurang, araq ndeq naraq akhlak kan. Nah, keluar kepeng mesti. Apa main juluq? Araq-araq 100.000 lah. Lalu beli anu juluq ni. Maraq saq nunah jaq. Tokol kaye. Antih pengasih-asih inaq. Tunas kepeng nike inaq. Ndot jul. Laguq mun saq sekeq nike jaq. Emah. Lampaq-lampaq metuh. Siq kependaqan tengat isiq inaqan. Jangan-jangan orang yang berpikir tadi, ndeq kuah sembahyang, ndeq kuah puase, laguq sugih. Jangan-jangan seperti itu. Ah, kependaqan mah bae. Tesolaq-olaq isiq Neneq. Laguq lamun saq anu jaq, demen tengat dengan siq inaqan. Adeq saq dateng lemaq aru malik ngendeng, tecicilan. Adeq dateng lemaq aru malik. Itulah yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sirin kuat bedoe, sirin demen Neneq sermin. Ie araq doang sebenar eleq kehidupan tiang sami di dalam kehidupan sosial niki. Yang pun bebase Allah Subhanahu wa Taala, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Eleq kehidupan tie mauq piaqan contoh. Ape ndeq mauq pikiran? Eleq julun. Toq contoh-contoh pembelajaran. Ndeq mauq pade pikiran. Basen Allah Subhanahu wa Taala. Contoh masalah pahale. Lamun bahasen dengan bisnis, araq istilah MLM jage araq. Multi level marketing muni. Sampun pirengang nike multi level marketing. Saq teparan multi level marketing niki anden tiang niki. Araq sopoq perusahaan. He tuan. Nggih, Pak. Lamun mauq boyaq due manusie leq bawaqan, ye kembeq bonus. Araq nawarang maniki? Ah, nggih. Ie aran multi level marketing. Api jage base Sasak kan. Belanje bendit-endit be unit jualan piaq-piaqan. PT anak buah nike. Lamun mauq anak buah due, ye kembeq persen. Ande tebeng persen tiang, ha mauq anak buah due, 15 persen. Memauq due manusie, eleq setiap manusie kembeq 10 persen. Kan maraq niki? Nah, demek mauq due manusie tiang, pire mauq persen jari? 35. Gitu. 35. Ande nak kadu ribu, 35.000. Dengan saq baruq tame nike, tebeng 15. Mau tebeng semangat malik. Eh, side boyaq due malik. Mauq persen. Eleq, pokok sire lueq mun boyaq dengan, sire lueq persen. Nie dengan mun suruq, dengan mun motivasi, laguq jari ni, ni. Sengaq bareh mun mauq malik due dengan. Hai leq nike 10, 10, hai leq baruq due niki 10, 10. Malik niki mauq due, 10, 10. Berarti 40 tambah 20, wah 60, tambah 15, 75. Ndeq saq nie doang lalo konjot lalo mite. Laguq dengan mun motivasi, saq bawaqan nike. Boyaq malik dengan. Due dengan, neq separo penoq. Adeq mauq bonus. Niki contoh dalam kehidupan pelungguh sami. Araq maraq niki nggih. Jual beli. Napi kaitan kance kehidupan akhirat atau pelajaran agama leq tiang pelungguh sami? Baginda Rasul mengatakan, "Man sanna sunnatan hasanatan, falahu ajru wa ajru man amila bih." Sai-sai iraq dengan. Nah, baruq nike kan biraq iraq tiang nggih. Araq CP aran, apa aran, Dil misalnya. Araq CP aran Dil tu. Mut boyaq due manusie nani. Jari anggote, ya tebeng bonus. Tebeng upaq. Tame dengan nike. Same tiraq nike. Tetu tebeng bonus nike. Nah, Allah mengatakan melalui hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru." Sai-sai biraq iraq, sai-sai betenaq gaweq kebagusan, yan mauq pahale. Wa ajru man amila biha. Nie sendiri saq biraq iraq mauq pahale. Kance pahalen dengan saq mun iraq. Kesekaten gaweq pahale jaq ndih. Ngerumut-rumut niki, hambe neneq niki kadang. Mut gaweq dose jaq kebecaten. Ye saprih. Ye saprih sebenar. At kembe paran gaweq dose becat, gaweq pahale sekat. Gaweq pahale masih nu becat, nu lueq langan. Coba silaq mensare doang mauq pahale. Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Mudah-mudahan saq besuh tedem adeq naraq sanggup ibadah. Pahale. Padahal mensare mauq pahale. Bedaran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Dah saq besuh adeq saq mauq gaweq ibadah. Bedaran pelungguh sami yang tadi boleh menjadi mendapatkan pahala. Ponggoq tambah. Bem yakin? Ya kalau juk bangkat julu ariq. Adeq naraq sanggup ibadah. Berangkat. Nambah tiang pelungguh sami mendapatkan pahala. Mau ampiat kena sekat mauq pahala. Pahala doang. Jari angkupi bapaq. Pahala. Periapang bapaq. Pahala. La Allah, lasah taoq masih mauq pahala. Mumbe paran sekat. Ndin penggitan. Nah, jari baruq nike, lamun biraq iraq. Saq biraq iraq mauq pahale, saq mun iraq masih mauq pahale. Mu eleq dengan amun iraq nike, yan tebeng pahalen dengan saq begawean nike. Teh, teh, lalo sembahyang. Pire dengan mun iraq? Telu dengan, lampaq. Pahalen nie lampaq ngaji, araq. Pahalen dengan haq telu nike, araq. Bahkan, la yanqusu min ujurihim syai'a. Ndeqn yaq tekurangi, mun saq baruq niki kan, saq mete 15, saq mun pete nike langan mauq 10. Lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq nenten tekurangi sekediq-kediq. Pire jaq pahalen dengan nike lumbar ngaji nike? Iye wah mauq numpul-umpul. Telu dengan mun iraq, telu. Yang pun pekerjaan termulia adalah guru. Kembeq? Ngajahang ngaji. 30 murid ten. 25 jari. Mulai maq 25 nike ngajahang malik. Ngalir bahan. Pelungguh sami bedoe bije telu. Pesekolahan. Taman jok pondok pesantren. Jarin guru bije menike. Bedoe murid 30. Ngalir jok pelungguh. Kemuraan neneq. Mut kembe ya paran pelit-pelit. Baruq ndeq tebeng nyampah sekali, wah pelit laloq neneq. Baruq ndeq tao merampek sekali, sede makut sekali, wah pelit laloq. Mai angen jaman neneq seni saq meni laloq entan ape, ape bae salaq. Eh, mau perekeng ape salaqan base. Padahal bilang bucu taun piaq kesalaqan. Ceritaang kelengean mentoaqan. Coba niki, teling. Nah, sehingga kadang-kadang tiang pelungguh sami lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemone ida, jam pira jadi? Nah, ML yang tadi. Sehingga murah. Ya, pahala niki sebenarnya. Maraq mangkin, subhanallah. Demen tiang niki. Pada solah-solah, entan kance kadang jari, kance mentoaq, kance semeton jari, tetangge, basen tuan guru bepengajian. Oleq pelungguh, solah entat kance mentoaq, solah entat kance mentoaq. Mauq pahale nie, mauq pahale tuan guru saq oneq nyampeang. Laguq maraq nike, sebalik mangkin. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizrun wa wizru man amila. Sai-sai biraq-iraq jok kelengean. Nah, niki tao aji. Yen mauq dose, begitu juga dose dengan saq mun iraq nike. Yang lamun araq dengan ngenem, maraq basen Dinda Ustaz baruq. Sai-sai bebeng kepeng sinaq beli berem. Berem basen. Kesangar tuan dia. Nah, dan jelas-jelas. Sai-sai bebeng kepeng sinaq beli berem. Dengan saq lalo beliangang dengan berem. Saq ngenem berem. Saq bejual berem. Dose doang. Nah, coba eling ngenjul. Kiasen kenoh mangkin. Dendeq berem doang lain pengajian niki. Sai-sai bebeng kepeng sin beli kelambi ketat. Kelambi transparan. Dose. Ya aku jakan wah bejual doang tuan. Mem ndeq jualan ini araq dengan beli. Coba elingin dulu. Kalau ndak ada di penjual, dia mau beli ke mana? Mun ndeq araq kepeng dengan bebeng kepeng baruq ini, tolong ngenem, ngenem nike. Maka perantara adanya berem yang tadi itu menjadi haram. Bedose. Yang pun ar-rasyi wal murtasyi. Tukang sogok kancet dengan hak nyogok. Tukang sogok doang araq. Laguq dengan hak tesogok ndeq mele, den bau terjadi pegawean ni. Dengan hak tesogok doang mele. Laguq tukang sogok ni naraq, ini yang terjadi. Naraq. Tuan, berembe hukum yang merariq kance jin? Kejauq-jauq pengetuan jamaah seni ni. Mun sembahyang beng pikiran. La ilaha illallah, manusie kepenoqan kari-ari makan jin kance memilih. Nine mangkin enem banding sekeq. Kari-ari balu nike, ya Allah, sedih. Ay, ampun. Kelepos sing payu tiang ni kan. Ampure ndeng kari-ari, maaf, ampure agung-agung sinampure. Iya. Periak macem taon. Bedoe tina sai balu, bedoe kakak pisah balu, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Kari-ari maksud tiang lu, rembuk mara masih nari ke baru nike, mara buaq nike. Kepenoq. Mu bapak-bapak kai leq loko nike resekeq doang sebinian, termasuk tiang. Mule jaq gayun Rasul lah balu-balu niki, mu talu seok sablek-sablek sekali due. Ni sing mele dare umur 13 taun doang sing kance mele bejangkep. Bermintan ndeq menggah ibu ke. Mele sabahenol-bahenol doang. Rasul coba Siti Khadijah. Laguq sareng tebebeng pengajian janu murah doang. Nggih mute kembe tuan ni, kembe papuq-papuq ni. Mai ada balu sidare semua ni. Ya, tiang kembali. Jadi, angkaq balu jalai, jai nah. Jari niki nggih. Sai-sai biraq-iraq. Gaweq kelengean. Yen mauq dose maraq dengan saq milu begawean niki. Coba dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man a'ana ala qatli muslimin walau bi syatri kalimatin, laqiyallahu azza wa jalla ayisun min rahmah." Hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tiang pelungguh sami betapa ngerinya lidah ini. "Man a'ana ala qatli muslimin." Sai-sai betulung mateq sopoq dengan walau bi syatri kalimatin, sekalipun dengan satu kata. Coba. Sekate doang betulung. Ya, mateq dengan. Ndeq naq tican rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eraq leq jelo kiamat. Sementara orang masuk surga itu karena kasih sayang, karena rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu iye ndeq te mauq jaq berarti ndeq naq tame surga. Iye kene. Ndeq naq tican rahmat Allah. Sementara orang masuk surga dengan rahmat Allah. Sai-sai betulung mateq dengan walau bi syatri kalimatin. Ini bahayanya. Sekalipun dengan satu kata. Yo berembe kene tie tuan. Ini mateq dengan siq sekalimat. Push. Bukan. Het. Bunuh. Maka dia yang mengatakan bunuh sudah dapat dosanya. Begitu juga dengan dosa orang yang melakukan tadi itu. Cobaan kene silaq. Bunuh. Ndeq mele. Lampaq. Mati dengan nike. Bunuh. Ini mati. Tapi karena begitu dia bilang, demen kene bunuh. Melampaq jauq berang. Tebas belum manusia. Mau mati. Nah, apa saq mauq dose? Saq lalo oros berang niki doang? Kan ndak. Tentu yang dapat juga orang yang menyuruh tadi. Mbe dose nie saq besuruq, mbe dose dengan saq mun suruq. Iye kenen ML baruq nike. Iye kenen hadis, "Man sanna sunnatan sayyi'atan." Mo kembeqn saq ndeq biraq-iraq jok saq solah. Ngaji. Palah-palah mauq iraqan bae. Coba mun ML, ML niki, ya Allah, ndeqn kenal dengan. Semarang dengan liwat. Milu ni araq program ni. Mauq anu ni, ni. Ndeqn kenal masih. Tebaraq doang. Lalu betemu begerusuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nggih niki tiang perkenalan ruan niki. Dil aran niki. Lamun tamu mauq 15.000. Nah, pelungguh boyaq dengan mauq 10.000. Becat kan? Lima mauq 50. Ketimbang lalu-lalu lowong tu bereng-bereng kending. Ni bejaweq ni, betemui, mauq ngupi, mauq macem. Entan promosi. Lalu kenapa kita tidak promosikan ajaran Allah Subhanahu wa Taala yang menjanjikan pahala? Laguq ie jaq base, nah sing ngendeq berue tuan pahale tie. Coba ne berue merun dulang jani naraq langan nem side base. Demen bira iraq teh lu ngaji, meni entan tepungguang dulang. Jaq badeq ni naraq langan teh. Insya Allah pun pada taun niki. Oh, tu demen ngaji kembe. Araq dulang tu jaq. Jadi kembe ndeq berue. La ilaha illallah, mande ndeq berue lah singan pelungguh. Sai-sai lalu layatan, lumbar layatan, yen tican pahale maraq kepeliq Gunung Uhud. Kawe me banden. Coba teling ngan juluq ni, perekengan hide Allah doang. Sing embe coba mpretuk neneq ni. Angka mauq sekeq be pahale silaq. Masa jelo mauq tolo lelayatan, mauq ole-ole onta lecek. Si pahale maraq kepeliq Gunung Uhud. Coba eling. Lalu sering tiang sampaikan, masa nak tahu neneq sampean pahalen dengan zikir, pahalen dengan baca ayat-ayat Al-Quran. An kembe ndeq tahu. La ilaha illallah, apalagi zaman mangkin niki bukti, maraq atur tiang baru. Coba eling. Banyak pembelajaran di dalam kehidupan tiang sami untuk menjadikan pelajaran terkait dengan agama tiang pelungguh. Ndeq naraq, ndeq sadu. Lamun bace Petihe, nyampe jok dengan. Loh, coba mangkin ngebel tiang. Halo, semeton sai leq Malaysia. Mbe tao mari? Ni nyakat begawean leq sawit. Ah, butuh kepeng 1 juta. Mun tekirim dateng kan bareh? Dateng. Pulsa no nibih, coba kirim mak dulu araq 20. Tame jok HP pelungguh. Mauq manusie aran ngipiq pegawean niki taun kirimen. Sai leq atung. Aran konjo dateng jauq pulsa. Assalamualaikum, ni pulsa selae. Mule Malaysia leq ne beret-teret. Jangke dateng lokon. Mule nah sebulan setahun-tahun ne lampaq. Mauq manusie aran gawean HP niki piaqan. Taun kirimang manusie 20.000 jok HP jari. Ek lah singan Nabi. Ek seninen Rasul. Astagfirullah. Solah-solah entan kance selakian, piaqan kupi, senyum. Iye entan sebinian Rasul, laeq demen oleq. Ek lah sing seninen Rasul. Kan kembe seninen Rasul, manusie. Aden saq iye entan. Ndeq jaq tao 100%, mane-mane lah dendeq saq balik 38 derajat laluq. Demen oleq selakian nyebeng. Demen oleq selakian nyebeng. Masih niat poro irup. No, tame tiang pulsa, kondeq pulsa. XL. Promosi doang. Nie si nelpon. HP nie no lain tame. Nie ngendeng, nie no tebeng. Ndeq tao endengang dengan meno. Halo, assalamualaikum. Salam. Anu no kene ni. Bapak nina pulsa, base ne tu. Manusie nelpon ni leq loko, haq tetelpon niki Malaysia, sale naq tekirim Mataram. Anembe jauqan malik Amerika. Maraq si mabiangang amaq pulsa. Oh, araqan. Nggih, antin seberaq. Tere. Ngoneq-ngoneq nelpon. Halo, Pak. Tame, sampun tame pulsa. Ha, wah, anak. Pire? Selae. Oh, padahal 20 mungkin dengan. Manusie. Tendeng 20 bebeng selae. Mauq neneq aran hebatan si manusie selapuqn. Ande meq kumpul selapuq manusie dari bangse manusie selapuqn, bangse jin selapuqn, kumpulang kekuatan. Nginding selapuq merate-rate, jam tebing isi Neneq penginding nike. Mun tan tebandingang, masya Allah, ruen nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Maraq aiq laut. Muq tecelupang jaum, begantung benang. Nggih. Jaum, tetamaqang benang, begelentung. Muq tecelep. Muq tangkat. Araq aiq eleq benang nike? Araq kan? Netes, nggih. Teriq eleq jaum. Iye bandingan, perbandingan nikmat Allah nike, kesugihan Neneq. Jari aiq saq netes nike, iye rezeki amun terimaq siq selapuq manusie baruq. Muq sise nembe, aiq laut tapenoq nike. Ndeqne bih. Memasen manusie, taun kirimang dengan, tendeng 20, ngirim men selai. Memasen Allah saq menike kesugihan. Al-Fatihah, mudah-mudahan jama berkat Fatihah niki ada saq galuh gamaq ruen kubur Papuq Baloq, tenang tandur. Mase ndeq tao piaq. Coba niki teling. Mase ndeq tao sampean. Kan kita minta kepada orang yang punya. Baruq niki kan ngendeh juk Malaysia, sengaq mau taun tan bedoe. Araq semeton teleq nike. Laguq ndeq naraq kepeng, sina beli acan, bini tao karing kepeng sejute. Nah, mikir, oh, tu naraq semeton. Bedoen kepeng ke, insyaallah. Nah, kenapa kita tidak yakin terhadap Allah Subhanahu wa Taala? Yaq tao sampeang ruen hajat tiang pelungguh. Aturang Petihe juk keluarge, aturang Petihe juk kadang jarin teh. Mase ndeq tao Neneq. Muq manusie piaq naran HP niki, tao ngeraos, "Halo." Maraq dengan lampaq lalo jauq suarene. "Halo," unin semeton metu. Tulak malik. "Au, halo," unin bejawab, piran teh. Tapi kan embe langan tekirim kene, kembe nike samplah nike penoq lulun kayuq niki. Nike taun sehurup, tu taun sehurup. Maraq base nano. "Halo," unin nelpon. Muq ha doang nyampe nike. Di kadang-kadang ini sama maraq nike kan, tergantung sinyal. Tapi itulah kehebatan manusia. Lalu manusia itu dibuat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mase ndeq tao programang. Maraq robot leq Mekah nike. Tit, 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 tit. Nyit, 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 nyit. Teprogramang. Apa programan? Sai-sai dateng, beng aiq enem. Ndeq bedoe otak kan anu. Ndeq bedoe akal. Laguq ketaun. Kembe ne, mau taun bedang manusie kance bebek. Ndeq mele liwat jaq bebek, ndeq beng aiq enem. Manusie jaq liwat sine beng. Nantang nyanyeng. Tercitit. Liwat dengan tercitit. Mau demi lampaq bos midun. Mau manusie, saran program niki, subhanallah, mau kekini saq kalah ilmu Neneq. Saq ndeq sadu embe taoq naran pahale. Kan pulsa nundin penggitan. Araq penggitan. Begelumpung. Tame HP. Wah, nerok. HP meledak. Begumpuk-gumpuk mati gapo pisan. Kan nenten araq. Laguq kan 20.000. 25.000, subhanallah. Araq dengan toaq jaman itu dah, duduk di luang main pulsa nu, kalau kita tekan di luang. Mana? Iya, mana? Inaq aja luar biasa, araq doang, bas. Ndeq sadu pahale. "Man bana lillahi lahu masjidan banallahu lahu baitan fil jannah." Sai-sai piaq, sai-sai. Sai-sai piaq masjid, sai-sai bersedekah, sai-sai tolong bantu dengan milik masjid, yen tepiaqang bale leq surge. Aro, masih. Kepeng bebeng 100.000, jari bale. Kepeng jauq ndulang juk masjid, isin bekelor tukang, jari bale. Wah, sadu ni. Ye sadu diq doang asingan bangok. Coba deh sadu tao. Tiang akan memberikan contoh-contoh. Ada sesir yakin juk neneq. Saya yakin juk kalau semeton talu nu tetu naraq. Lagu ampure, nganjeng, yen ndeq tao meroq tiang. Ni bije niki ketuan ndeq tao meroq ngajah. Sampun seremeng pesulap. Pesulap. Taoq ngaran pesulap hari-hari? Tukang sulap no nggih? Ha, ha. Wan serioq side tukang sulap wah muye? Wah muye? Ha, wah muye nggih? Kesur. Nggih? Jari napi? Kedit. Nu? Kepeng. Allahu Akbar. Aku rongko pem side jari me bebek bare mele. Tiang jantak tao nyulap, muk kelumbung dengan jarin bebek. Laguq ndeq tao petulak jari manusie malik. Nah, lamun pesulap ceket nike jaq. Demen kelombong jari bebek, bareng kelombong malik jari tulak manusie. Manusie. Muk manusie aran gaweq niki. Taun rubah meneq isiq jari kepeng. Jari kedit. Muk mase neneq saq piaq manusie neneq tao rubah kepeng jari bale. Apa pikir juluq, la ilaha illallah, demen sampe sili doang. Allahu Akbar. Sembayang, mauq pahale. Napi-napi sin mele terubah kembeq si neneq? Kan tergantung pesulap. Ape jaq pahale enti? Araq saq pahala dijanjikan dalam bentuk yang sudah real. Maraq baruq nike, sai-sai besedekah, sai-sai bace surat niki, bace ni surat tukang sulap kan. Muk peteng, jari tenang. Tao. Embe dilan. Naraq. Laguq tenang. Manusie nyerimut-rimut. Muk iniq tenang saq peteng dedet baruq nike. Mate adilah. Yan kembeq taranen. Loh, loh, loh. Tenang. Alih ke nyerimut-rimut. Peteng. Nah, bilai. Manusie gaweqn. Muk mangkat dene saduq neneq saq kuatan siq manusie selapuqn. Demit bace, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, wa huwal azizul ghafur." Lemaq tenang, jari napi? Kubur. Ndeq te sadu nike. Saduan be manusie aneh, teblek-blek lemaq si neneq tu. La ilaha illallah. Ini dateng calon DPR dan tanah sadu. Tegelut-gelut masih nganga doang. Lemaq menjari aku ni, jaq kepiaq merurung, jaq pesolahang masjid, jaq pentunang semen leq musala. Maka-makaan jari ndeqn wah belumbar. Muk Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah orang yang jujur. Rasul dibuat oleh Allah. Apalagi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yukhliful mi'ad. Neneq nike ndeqn wah piwal leq janji. Ndeqn yaq piwal. Laguq meno kemiskin-miskin idap perasaan. Maraq tiang kan paling gagah kidang. Kan perasaan. Coba ari-ari kaq begunting-gunting, murun guntingan Ronaldo, murun jaran gerikan jaran nike. Ben nganjeng, piaq kuning ijo, pelangi di langit yang biru. Terus bejantor. Perasaan, perasaan. Maraq ruen pemain bola gagah leq TV nike. Laguq tetep nomor ruen nie. Ya Allah Rabbi. Tiang nani. Bejubah. Beimamah nu pade. Laguq kan ndeq meruen Syekh Nur, meraq Syekh ni. Oh, nanya. Ndeq meruen Syekh nike. Syekh Soleh bin Muhammad. Tetep noh meruen tiang ruek. Laguq perasaan demek turut tentang nabi anu, bejubah maraq idap. Perasaan doang manusia nike. Perasa-rasa ndeq minah merariq, momen bahagia kanyan. Laguq bilang jelo belah piring. Laguq bije nenem. Itu perasaan manusia. Fatamorgana kehidupan jam sami. Perasaan unu tau ai. Padahal siq panas jelo ampun berue. Roroh niki meruen ai. Mau te mikir, la ilah ai ini embe atau araq menung kena panas jelo. Muileq tengah aspal. Coba entat tajah side-side Allah Subhanahu wa Taala. Panas jelo tending. Mun ndeq wah hujan. Laguq siq haus dengan mau perasa-rasa tututan araq ai. Mau demit nyermin nandang julu jaoq. Meruen aiq ruen. Napi? Aspal nike. Mau taq eling sebenarnya kat melinggih. Anu panas jelo. Mau aspal taoq. Berem. Tanya ini araq ai. Baset mikir saq mule. Jadi perasaan doang sebenar yang membuat kita, nauzubillah, terjerumus untuk mengejar hal-hal atau mengerjakan hal-hal yang tidak baik. Perasa-rasaan. Mun belin dengan toaqan, mun lupaq dengan toaqan, perasa-rasaan ni bahagia. Maka tunggu be dengan toaq seni. Padahal di sana tempat pahala, di sana tempat kesuksesan, kebahagiaan orang. Bahkan bahasa ulama, ndeq tame surga manusia no lamun ne, apa istilah, durhaka jok dengan toaqan. Berembe-rembe kerajin ini ibadah, berembe-rembe kesolehan manusia nike, laguq lamun durhaka jok dengan toaqan, nenten yaq tame surga. Sengaq ibarat kayu tetanjek, mun ndeq araq akahan, mbe leq yaq bebuaq. Aran lolon kayu nike nganjeng tetu, bedoen bewe tetu. Laguq ndeq araq buaq. Hasilnya tidak ada. Boleh dia sholat, boleh dia melaksanakan puasa, rajin puasa, rajin berzakat, haji pituq kali. Laguq mun masih bangga jok dengan toaqan jaq, dia tidak akan pernah masuk surga. Karena orang masuk surga dengan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala. Sementara riden neneq niki araq leq riden dengan toaq. Mau tiniq tebukaqang lawang lalu betemui, ipin balen di ride. Assalamualaikum. Tukang tagih dateng. Seren berombok kunci nensel. Goyo nak roroq. Assalamualaikum. Lah kenceng ruan. Rombokan si kursi malik langgiin. Seren dek. Karena yang punya rumah tidak ridho untuk didatangi oleh orang tersebut. Laguq cobaan rede, ya Allah. Nike ton ngeraos. Embe toq balen. Suara sahabat sanu ni nyerep. Mateq kompor, bareh goreng pindang malik, buka lawang. Hei, gamaq semeton, sehat sila, tame. Mumpung ka goreng pindang nani jaq mule rezekin pelungguh meno terus. Ndeq naraq anu tutangan. Pokok saq mauq sahabat, sahabat. Laguq mun sebalik en. Berembe entan yaq tao tame dengan betemui. Mu ipin bale nenten ride. Begitu juga dengan Allah Subhanahu wa Taala. Yang pun sopoq murid beketuan, "Wahai guruku, apakah saya ini sudah termasuk anak yang soleh?" Enggak bahasa yang terjawab. Kereng doang dengan toaqan. Iyo nin terjawab si Syekh. Nden teketuan. Wam sembahyang tahajud wi biar. Wam bersedekah wi. Pire kali meh sembahyang duha? Nenten. Laguq napi teketuan kaya si guru? Wam doang dengan toaqan. Pire kali doang dengan toaqan? Pire kali mengetan sejelo? Karena dalam hadis itu, waladun solihun yad'u lahu. Itulah indikator anak soleh. Siq aran waye. Dendeq nenoh lalu bedoe doang, mun ndeqne sembahyang janu pade kan masih. Ayo nin tuan tu pokok tah doang dengan toaq aja, tedem-tedem bae, tame surga. Jek wah matur maraq niki. Sembahyang. Laguq lolo niki akahan. Dendeq sampai tebati telang. No, ni wikan doang. Jadi, napi aran? Modal tiang sami adalah orang tua. Lalu dendeq talu pete buaqan doang, sembahyang. Nah, tapi harus dikaitkan. Lolon doang masih mun ndeq araq beweng. Akahan doang masih ndeq araq lolon, ndeq tao seno. Artinya satu sama lain saling mengkaitkan. Ndeq kanggo remehang maksud tiang. Makanya Rasul mengingatkan jangan meremehkan sesuatu. La tahqiranna minal ma'rufi syai'a falikulli syai'in maziyatun. Dendeq girang remehang barang sekecet-kecet, sakodeq-kodeq, karena setiap sesuatu itu ada saja manfaat. Jadi dendeq nak ite penter, wah, S1 jegaran. Atasan si profesor. Mut terus telecek-lecek dengan toaq sandin wah sekolah. Ndeq kanggo. Sebodoh-bodoh orang tua, orang tua kita. Muni sahabat lueq temang. Laguq muni dengan toaq, engkaq anak due. Ini zaman Nabi Adam jangke ni kiamat lemaq. Timaq beng-beng, api-api jarin. Sai inaq am side? No kan? Maksudnya sebut inaq dengan. Sai amaq am side? Lemaq demin aliyah, sai inaq am? Eni. Sai amaq am? Eni. Demin S3, sai inaq am? Eni. Iye doang yang sebut inaq nike. Jangken mate masih tesebutang ngaran amaqan. Jangken merariq masih tesebutang ngaran amaqan. Solehah bin Muhammad. Mun Solehah bin Sapar, berarti anak Sapar kancen merariq. Ndeqn jari anak Muhammad. Telah meninggal dunia almarhumah Solehah bin Muhammad. Jangken ninggal. Jadi tidak bisa dilupakan orang tua. Maka akhlak itu yang ulangi sekali lagi, poin dari majelis kita pada hari ini adalah akhlak. Mu akhlak kan lueq, akhlak bertamu, akhlak menerima tamu, akhlak. Nah, pade saq perlu tiang ngilingang. Nggih. Mun betemue, mbe jaq entat tejap isiq ipin bale. Niki mau tabahas dengan sekeq. 24 jam mate irup. Nini bih-bih. Karena harus ada cara, apa namanya, akhlaknya. Akhlak bertamu, akhlak menerima tamu, akhlak baruq no sholat, akhlak puasa, akhlak di masjid, akhlak di jeding. Mun jeding taoq, ndeq kanggo ribut. Niki benyanyi ni di jeding. Anak-anak sudah dancing bahasa mana? Ndeq terkanggu. Nah, itu contoh-contoh akhlak masih banyak. Jadi setiap karya, setiap sambut gawe, setiap pelungguh niki ada akhlaknya. Akhlak berbicara sama orang tua ada, berbicara sama saudara, teman, orang yang lebih besar dari kita, orang yang lebih kecil dari kita, orang yang lebih tua dari kita, orang yang lebih kecil. Anu penuh. Iya ampun Rasul mengatakan, pahala paling beliin saan mauq dengan nike pahala berakhlak yang baik. Sengaq naraq kene ndeq penter, lamun ndeq berakhlak. Kalau bahasa ulama, ilmu tanpa akhlak, maka dia akan menjadi iblis. Mana? Sengaq setan penter. Jangken bani begejuh lawan neneq. Siq penter. Coba ngune bodoh aja tedoq nenoh. Tedoq. Laguq siq penter. Nah, oleh sebab nike, sekali lagi, marilah, tentu tiang yakin sudah berapa tahun berdiri niki? 1 tahun setengah. Wah lueq, wah maraq base ninaq karaq baya, madeq pengajian tuan guru, tuan guru sawiq nike. Kepenoqan, mau bilang minggu ngaji sejam-jam. Araq ah wah nyelepeq kiri, nyelepeq kanan, beselanggah kapung jengku. Lelah pria ke tiang ngengat muniki engkah. Hajengkir beselanggah ini tuak batur, apa langgu ulun, neleq ulun batur. Oh, begaq niki, ngombe monsang. Ah, panas. Nenten araq kipas araq niki doang taun. Laguq insyaallah, mudah-mudahan napi saq mengkarye jelo mangkin niki, napi ruen pengajian saq artinya nasehat lah, saling nasehat menasehati. Ndeq semal paran diriq ke ngajahang tiang. Nggih, pade entan. Tiang paling bodoh masih lah. Laguq paling ndak kita mengamalkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Ya saling ingetang sebenarnya niki. Nggih, niki inti jarin. Nah, oleh sebab nike tiang yakin pengajian-pengajian sebelumnya banyak dibahas. Bagaimana cara pelungguh sami sholat, bagaimana cara pelungguh sami, apa namanya, bergaul dengan sesama, doa ini, doa itu. Nah, lalu itu tidak diamalkan, maka akan menjadi sia-sia. Nah, termasuk ni berakhlak, wah kena. Nggih. Niki entan sholat beselana konteq entan. Kan ndeq berakhlak jari jok neneq nike. Nah, itu maksud tiang. Ken tajah tuiq, menintam suguhang dengan toaq, dendeq kadu ime kiri. Dendeq beleqan suare, tesiq suare dengan toaq. Mungkin sudah dibahas nike, cuma tiang ingin menegaskan bahwa pahala orang berakhlak itu pahala terbesar yang kita dapatkan dari pekerjaan-pekerjaan yang lain. Karena perbuatan tanpa akhlak juga ndak ada artinya. Nggih. Napi kene tiang, napi aranne? Bebeng. Karena bersedekah, laguq kiri kadu, apalagi te pelentongan. Ye. Nah, ini mau celet bete kembe. Ndeq naraq sama-sama araq niki, jaq laguq contoh. Uli anden araq engkah, atau anden kadu ime kiri. Mah, dia lalu begitu. Kendeng sebie, mah, kamu dang dateng bilang jelo. Naraq masalah inan ruen mua. Muni nangen. Kendeq jongkok janu ipar lalu araq. Laguq tao gamaq mikir. Bedoe ni menaen sine lalu begawe ya. Ngendeng doang. Semame naraq. Ape gawe begawe naraq semame senu. Maku semame kotoaq. Laguq dah kamu nu. Tentu saya ngomong ini wah bedengah. Nggih, meniki kelancar, ndeqne sekali badeq bedengah. Jangke tapal, mun lancar berarti si kereng. Lamun makene tiang gawe nah baru nu, anu mame tiang. Berarti dari perempuan. Bedoe semame, maksudne tiang kene bedoe semame. Nah, niki contoh, nggih. Jadi banyak kehidupan kita yang perlu kita muhasabah, koreksi diri. Dendeq saq bakat isiq pepatah, semut di seberang laut tampak, gajah di depan mata tidak tampak. Mun kesalahan dengan jaq koceng, kepenggitan. Mun kesalahan ngediq jaq subhanallah. Ndeq naraq bentan penggitan. Hati aja mule. Ndeq naraq lulun puruk. Mentoaqan mun lawan-lawan. Nie si lecek-lecek mentoaqan. Kasaran sini padahal. Nggih, laguq dengan doang mun serius. Nah, jadi mari kita koreksi diri kita. Saq baruq tiang sampaikan nike, ie pun tepesen para pendakwah, para penceramah, enget nyekem ngeraos jari di ini. Yang pun selalu kita berdoa, mudah-mudahan ada manfaat untuk pribadi tiang. Dubar mustah ni, mande kangkah ni teparak nyenger. Niki. Ya kengkah niki. Sana. Laguq baruq ka matur jengkir macem tan ibu-ibu niki. Allah. Bismillah. Masuk dari setengah jam. Jam 11. La ilaha illallah. Oh, anu begaq aran. Bismillah. Nyeket nyimpulan niki, ampure nggih. Nyeket nyimpulan. Lamun ngoneq-ngoneq lalo lamun pendak. Menampuq lemaq ngaji. Lemaq ngaji nggih. Anu endah tadah niki sanak. Kebetulan araq ipar niki, kedong ngejot. Laguq kursi entah. Ie aran dengan perepot-repot diri. Nah, jari tiang ulangi, nggih. Jari tiang ulangi sekali. Nah, tentu setiap kita menyampaikan sebuah nasihat atau saling ingetan, uli araq bae saq kurang pekayunan, nggih. Araq bae. Tuan tie aku doang mun sender leq oneq. Ya Allah, piran kenal bede eman, mangkin naka dateng leq kursi niki. Laguq girang, girang merase bakat. Nah, girang dengan mun merase bakat, mun bakat, mu engkan dateng tie. Pire kali saq nandaq-nandaq laun mu ketuanan. Yuk, bilin ibu kanun. Ah, udah minta bahasan masalah senine saq kurang anu unjuk selakian, mangkan engkan ngaji ni nah. Oh, nyalan. Bakat. Iye endah ye girang, negasang ustaz endah. Maksud tiang, lamun bakat kan, siq ladeq nggih. Metadiqin atau beroat? Oat. Nah, mun bakat siq ladeq napi jari oat? Saplas, minyak oat. Luput boyaq oat nggih. Bahkan bukan sekali kita obat. Obat. Sermin ruen, mun ndeqman sehat, malik koloqan. Mun ndeqman sehat, malik oat. Jangken sehat. Saq mule maksud tiang, lamun merase bakat, tebahasang misal masalah solat duha. Mun ndeq nuah bae sembahyang duha seumur irup misal. Muq merase bakat siq pengajian niki. Saq mule dendeqin bilin pengajian nike. Dong ngembus sime nah bakat siq ladeq baruq men ndeq oat. Mun bilin oat. Maraq basen Bapak Maseh, sakit jahit araq oatne. Selainan siq te beguru ngaji. No. Sakit, basen Bapak Maseh, sakit. Dengan bakat sakit. Napi oaten? Beguru ngaji. Jari dende ndeq menoh bakat mun bilin pengajian. Dong ngembus siri. Terus senoh lumbar. Sang badeq, araq care netu tao sembahyang duha laun tebahas. Maksud tiang, sang araq care ente pemuda aden saq tao solat duha. Sang araq jage motivasi-motivasi aden saq tao solat duha. Dende nuah tekene ndeq nuah sembahyang duha, kemalas, merase bakal mebilin. Iye girang terjadi kadang. Tiang gitaq maksud. Nah, mu dendeq saq ndeq meno bakat. Araq bae, tiang sendiri masih nu penoq nontak lejuh. Saq baruq nike senjata makan tuan. Pade entan jari manusie. Sehingga waktu saq tebaiat sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, saya akan berjanji untuk melaksanakan semua perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napi basen Rasul, "Dendeq bejanji mentie basen semeton. Sengaq laun araq ndeq tao gawe." Makanya dalam hadis, "Idza amartukum bihi fa'tuhu mastata'tum, wa idza nahaitukum anhu fantahu." Lamun teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, isiq agame, isiq Rasul, fa'tuhu mastata'tum. Gaweqen semampumu. Laguq wa idza nahaitukum anhu fantahu. fantahu. Laguq lamun tebalaq isiq agame, mun tebalaq isiq baginda Rasul, jaq dendeq, sekecet-kecet masih dendeq. Ndeq kene fantahu mastata'tum hadis nike. Fantahu celek. Muq tutuq. Lamun ndeq tao solat sunat zohor empat rakaat, due rakaat. Mun ndeq tao sembahyang sunat zohor due rakaat, dendeq. Mun tao besedekah mangkin 100.000, besedekah. Sampun besedekah jelo niki? Alhamdulillah. Sampun secara fisik, secara lisan. Senyum saq eleq oleq niki sedekah. Laguq enggaq anu paran sedekah, napi? Kepeng doang. Enggaq anu paran rezeki, napi? Kepeng doang. Mun meq tebeng sejute siq Neneq, mun berembe jage entan beramperan. Nauzubillah, muq pola kekingan. Mben pilih. Selamat eleq perjalanan, tebeng 100.000 atau tebeng sejute, laguq pola king. Aneh, ya pun kene menu. Berarti nikmat. Ya pun metep perintah besedekah, ndeq tao siq kepeng, senyum. Ndeq tao siq senyum, kalimah thayyibah, kata-kata yang baik. Mbe lumbar semeton? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbe lumbar semeton? Ya kelalu anu, bedagang. Mudah-mudahan saq penoq rezeki, mudah-mudahan saq penoq pembeli, mudah-mudahan saq lueq untung. Base bedoe. Laguq niki jaq ya Allah, entan ape semeton jari. Mun dengan saq lampaq bedagang baruq, ya Allah, mun pikiran sina bayah utang. Mun ndeqman dateng peken, wah sedih. Sedih isiq sebeng, semeton anak teliwat. Tapi coba, kalau ketika ketemu maraq baruq nike, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Waalaikumsalam. Mbe lumbar semeton? At lalo bedagang. Oh, mudah-mudahan gamaq saq lais dagangan. Telang senah utangen sere ringan ulun. Ni mben berat ulun, mben berat banden manik. Permintaan ande sere lueq dengan seteruk. Nah, jari niki. Jari mari kita merasa dinasehati nike, nggih, dendeq. Kembeq endah berat dengan tenasehat nike, sin saq merasa, merasa lagi merasa. Merasa diri besar. Merasa diri pintar. Araq dateng kanak, "Amaq, ndeq kanggo maraq nike entan teh. Keceketen. Wiq saq irup." Aku ni wah baluq karung kakenek sie tati. Kamu nani mah sejembung. Kenapa orang itu ngomong maraq baruq? Padahal saq ingetang niki secara keilmuan lebih pinter. Laguq merase beleqan. Padahal baruq beleqan umur. Nggih. Padahal lamun secara definisi dengan penter niki syekh ulin tempuh, sekalipun umurnya lebih kecil. Ndeq nape demen syekh niki beleq-beleq, lingsir-lingsir, tidak. Nah, kadang orang maraq baruq nike karena merase beleq. Yang pun tekene siq Baginda Rasul pade merendah, tawaduk. Jadi siapa yang datang bahwa kitalah yang lebih rendah dari mereka. Ada saq bareh buaq tenaraq, sang nasehat sopoq due, mut terimaan. Maraq kain bije jari, mut nasehat, anak, rajin-rajin berajah ne, mude mim kanu bareh, misal kam berajah, mau bace semeneq, lueq anu. Oh. Napi unin kanak nike? Nggih, amaq. Kembeq kene nggih amaq? Sengaq kanak nike lebih kodeq eleq saq benasehat. Atau tuaq jage nasehat. Atau papuq jage nasihat, atau dengan jage nasihat. Dendeq mentien tam anak leq dengan toaq. Ndeq kanggo. Oh, nggih amaq noh ni. Laguq coba kanak nike benasehat mangkin. Jok amaq nike. Amaq, dem kanggo nike entan leq sebiniqan. Harus em kangen ibu. Harus em kasih sayang, harus em boyaq nafkah. Oke, kocaq temen matang. Aku lupa kemlaun. Nah, itu. Makanya kenapa sampai Allah itu bersumpah dalam Al-Quran. Wal asri, belo jarin sin sana ke baru buka kering setengah jam bahasa. Mun ndeq rede beliau ipin gedeng niki, terempetak langan niki bareng kita oleh. Ngodop-ngodop, ngisi lah sekediq. Kediq dah. Pokon tutuq niki, insyaallah selesai. Laguq ambil jaga tutuq. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri. Innal insana lafi khusrin. Illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau. Coba eling Al-Quran ayat ni. Wal asri, demi masa. Demi niki ndapi kalimat sumpah. Demi Allah, besumpah nggih. Mu Allah gamaq besumpah niki. Berarti si nden sadu di sini neneq coba. Si malas-malas sing jaga. Atau si pengkung kan. Pengkung bahasa niki. Sana. Nggih. Pengkung nggih. Amaq habarun kan pengkung ngaran. Dia milih tajah ni minta barak. Apalagi kanak kak pengkung juga amaq siri ni lengean malik. Dengan toaq masih pengkung kurang solah, kurang bagus. Mu Allah besumpah. Kemben besumpah. Contoh. Tulak malik. Araq sopoq dengan ni becerite. Hai aran, naden ndeq araq bakat. Bareh mun araq bae aran. Nah, sai-sai masih lah. Munir. Ndeq araq pade bapak. Ampure maaf nggih silaq. Munir. Oh, nggih, nggih. Munir tempuh metu. Semeton nem dateng sai leq Mataram. Abot ruen Munir niki, seolah-olah tidak percaya. Nden sadu. Ah. Kire-kire dengan saq nginformasiang baruq nike, yen rubah kalimaten atau yen tetepan? Aden saq tesadu? Yen rubah. Eh, Munir, tetu kan, eh? Semeton metu. Ya Allah, dengan kelelahan nganti bareh. Laguq ne araq beruan ngeruit Munir niki. Lamun ndeq ngurit berarti nenten sadu. Ten sadu. Mu biase mun ndeq tesadu ketelu napi base ente? Ya? Besumpah. Eh, Munir, banig berong. Semeton nganti tu. Araq kan base banig berong ni? No. Banig berong, Munir semeton nganti tu. Oh, menu jarin. Ie besumpah dengan niki ampun sadu. Berarti Allah, ie ruen. Penoq kalimat-kalimat yang tanpa sumpah. Aqimis shalah wa atuz zakah. Perintah Allah tanpa sumpah niki. Nah, jari laguq seolah-olah ndeq tewikat siq Allah Subhanahu wa Taala ndeq sadu. Laguq toh jangken besumpah Allah masih lueq nenten sadu. Wal asri, demi masa, innal insana lafi khusr. Sesungguhnya, aneh. Muq kadu kalimat taukid, tetu, jatin, manusie nike yen celake selapuq. Illa, kecuali, alladzina amanu, orang yang beriman, wa amilus shalihat, berbuat kebaikan, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis. Enggak, hanya ndeq celake nike. Dengan beriman, beramal soleh, kance dengan saq genem saling nasehat, menasehat, nasehat. Dakaq menu, benasehat doang tedemen nggih. Mun tenasehat jaq sekat. Laguq ayat niki napi unin? Saling nasehat, menasehati. Mun nasehat bejulu. Adeq tao tenasehat. Mun tao benasehat. Kadang-kadang ndeq tao tenasehat. Inaq, coba bekerudung tan. Eh, macam lumbar, pelungguh. Aurat aran nike. Kali raos sengkang. Sekolah beto, ye gune ke sekolah, made majari dengan. Muni jari militer. Anak kena mun suruq jari ni nyane milih pacu. Niki bukti. Jangken besumpah neneq, base kasar, bane berong hambe ke. Ie celake doang selapuq. Kecuali beriman, kecuali beramal soleh, kecuali saling nasehat menasehati. Ie sebenar gunen majelis taklim niki. Saling ngingetang, sang-sang. Araq ntat lupaq, araq ntat jari manusie. Iniq lupaq, mangkin teinget, bareh lupaq. Lasinge nyeke gedek, baruq jepek sumpah inaq nu. Nah, lamun gedek berarti lupaq, nggih. Lupaq kontrol diri. Ye pun araq dateng dengan. Sabar semeton. Dendeq menti laluq. Dendeq milu-milu kamu kesiku umlaun. Doalen. Ya Allah, berarti wah gedek gati, hilang gati kontrol. Maka datang orang-orang yang netral, yang sedang napi aran bagus pikiran. Ie dateng nasehat. Yang pun tesuruq basen dengan toaq, enget, enget. Mut sugul laeq-laeq cerite. Enget-enget anak. Mbe jaq lumbar kan? Nggih, Amaq. Laeq-laeq niki kene. Enget-enget anak. Ie wah kene. Jari adeq saq tetep enget. Enget piran-piran, embe-embe taoq. Ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah, enget takut juk Neneq embe-embe taoq. Ye milik jeding, ye milik masjid, ye milik gedeng, ye milik lueq dengan lueq, ye milik mesaqan. Nggih, milik bije, ye milik dengan saq beleqan. Nah, jari maraq niki. Jari maksud tiang baruq nike, enggak fungsin sebenar. Yet saling nasehat menasehati. Ye pun sana ke Tuan Guru Muhammad Supiandi. Ie gune piaq kance sanak Ustaz Darmawan. Majelis niki adeq saq araq ladang kita saling nasehat menasehati. Saq niki doang sudah pahala besar. Apalagi tiang mauq ilmu. Laguq maraq atur saq baruq. Apire laq perekengan niki. Apire laluq mauq pengajian niki. Ande matejap, misal siq tuan guru, niki rukun-rukun anu, demen taek tangge, teriq sekeq, taek tangge, demen dateng gedeng, wah telang lapuq. Ampure. Tapi apa yang kita cari di sini? Pahala nasihat menasihati, pahala silaturahim. Maka siapa yang duduk di majelis melinggih doang, pahalanya sudah besar. Yang paham, ndeq paham, pahalanya sudah besar. Ie taoq keuntungan tiang pelungguh. Ye pun berlomba-lomba membuat majelis taklim. Sengaq siq peleq laluq pahale. Nah, jari niki. Nah, jari tiang kembali, uli lamun bakat. Maraq baruq nike, malik lumbar pengajian. Dendeq tu. Ah, mun ite doang sebakat isiq tuan guru tie, mencacaq jam, wah engkah ngaji. Sere tenah jari noh. Bakat baruq doang mun endeng. Demaq demen liwat, tie tuan guru tie jaq. Mun pipiq-pipiq doang teh ngaji tie. Mun bemusuhan kance tuan guru niki jari. Padahal penjelasannya kadang belum selesai. Kadang. Nah, sehingga harus tiang pelungguh sami istiqomah. Maka al istiqomatu khairum min alfi karamah. Istiqomah itu jauh lebih besar 1000 kali daripada orang-orang keramat niki, anu sekat, suka. Nggih. Timaq sekali seminggu niki silaq araq doang, tetep piaqang cobe siq Neneq. Ampun taq ndeq lumbar ngaji. Araq doang masih. Ye ujian sebenar. Nah, jari niki. Jadi mudah-mudahan tiang sami tetap istiqomah dalam menjalankan perintah Allah Subhanahu wa Taala dan menjauhi segala larangannya. Entah niki, wah, atur tiang sanak. Kurang jaq niki, laguq ngeregaq. Nggih. Kurang 11 menit. Kurang 11 menit. Nah, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan sekali lagi bermanfaat untuk tiang secara pribadi. Nah, tentu dalam penjelasan tiang, tiang niki manusia biasa, manusia yang lemah, ciptaan Allah Subhanahu wa Taala, banyak kekurangan. Nih, banyak kekurangan, banyak hilap. Apalagi bahasa Peraye niki nu kasar-kasar. Iya, wah baruq niki. Bahasa penoq senoh saq halus. Laguq kadang mungkin tiang yang ya Rasidi wah aran. Nggih. Jadi ndeq dengan Peraye secara umum. Nggih. Jadi inilah bentuk tiang. Ye ruan karakter tiang, nggih. Nah, jadi napi ni? Perkenalan diri jari naran jaq baru pertama. Nggih. Jadi mungkin sana jaq wah wikan terus Ustaz Nur Watoni juga sudah tahu kalau tiang maraq niki gaya tiang. Nah, mungkin dalam cara tiang penyampaian tiang niki banyak kekurangan, hilap, mungkin keseleo lidah atau lupa. Saq araq hadis-hadis saq mauq sampean, nu salaq jage tunas. Diluruskan, tunas peringet ya. Saling ingetang maraq baruq niki, saling hormati, saling cintai, saling nasehat menasehati. Nah, tunas lamun sekiranya nalaq salaq tiang pekayunan pelungguh sami. Sekali lagi, mari kita tutup. Wallahu ta'ala a'lam wa ilmuhu jalla wa atammu ahkam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.